Muingi mwena wa Gitambuci ni ukenereire waki uria urathie na mbere wa barabara ino gwata tabarira ngurani cia thirikari nene, makiuga barabara iyo ikoretwo rwimbo rwa ateti na gwika kambeni kwa ihinda iraya. Ugituikania barabara iyo ihurite matinga na rori igithie na mbere na wira, arimi makiuga irio cia migunda yao iraturaga ithukagira migunda na njira-ini. Kiviviri constituency guku bara ni athukire muno na hatu ni gukua tukuamite gwicia ni murerorera kandu na hau ndue kan tuthuranaga kan tutithuranaga tondu Kenya mabarabara no marakwo no guku riu na matinga ni murono ria ngari hana twina thina muingi muno riu rene iria tukuite tutiwe turirikinyia ndirire ara no itu ni tugiite ihinda inene muno tondu irio tuteagira migunda bara cia ona kwaura bara iyo gathuka muno ko hana mugunda ona mugunda ni mwega mundu ni ona ha kugera ni ndutagira gicigo-ini giki mawira ngurani kugura karati kugura ki no ihinda riri guku ni kuru biu ona andu ani ndi amaiguira tha tondu turamamathira irio ciao na no ciguire bei ni undu wa kumiria na nduthi gwika atia ugicoka gukinyia highway haria ungigikuirwo riu barabara niyo ni thukire nie kire ingihoya aria mari utongoria-ini mathondekere andu aya ona kuria kungi ni metikire tu marute wira. Mubunge mutumia wa Nyandarua Faith Gitau akiariria muingi mwena uyu ni agathiriirie thirikari nene ni kuigua kiro kia muingi wa gibibiri kia ihinda iraya. His Excellency William Samoei Ruto vile yeye anafanya kazi Kenya mzima, hakuna mwingine anaweza hiyo energy. County ndio mama county wa Nyandarua na hawezi change. Hata ukiniita nini si wamenitukana yao yote. Hata nasikia hata wako karibu kukuja kunitukana. Mukuje hapa munitukane yenu yote na mtoke muende. Muingi mwena uyu ni uritie atongoria aria thure guteaniria uteti wa tene na mabema marutire wira miario ri nyititwo mbaru ni mubunge uyu. MP in sitting ni turamukaira ke Wanjiku barabara iria ingi irakwo niki na guku no ndoro no MP giota kiheagwo mbia cia maendeleo na gwaka barabara kwina thina mukiru tiga guikara mwena uria gutire kindu turateithika nakio ikamagweria ri njoku. Handu-ini ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua, nie njitagwo Jimmy wa Muthoni.